الله أكبر الله أكبر. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة وفي الإله تآخي، وتذكروا فالخل يهجر خله، إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة وفي الإله تآخي، وتذكروا فالخل يهجر خله، إلا التقاة فهم من الأبرار. С именем Аллаха милостивого и милосердного. Это одно из наших посланий, с которым мы продолжаем обращаться ко всем вам. Проект на каждый день. Сегодня мы говорим о великом деле, за которое Аллах предписал большую награду. Тому же, кто оставил это дело, Аллах предпишет большой грех. Есть